kisem doh a. Chujongle, Leimakhong lang jong taona mun ho phat a ihet soh kei in, eiho hilai mun a tao ho ching eipouvin, Moreh a jong. Chujongle, Jiribam a jong na. Chujongle, Leimakhong a jong. Chujongle, Kangpokpi a jong. Chujongle, Saikul lang a jong Pastor Thonglun ho na. Lamkaina hi, mun mun a hi. Lhagao mei kikong ho hi um jing ahi. Amaho jouse jal in Pa Pathen ithangvah kit uve. Amen. Hia tuchung gal isona diu pipen hi. Tunia, itaokhomna hi. Lhagao mei isemkhomna uva kona. Taona a kona inam u kitung ding ahibouve. Taona gasat ding mama hepan. Eikounau sunga. Tun sunga thupi pen. Hilai muna, amun thenga, kiphutna mun mong monga, lhacha ho, tuni chan geiya, sol jongle, houbung a natoh tamtah um jongle, aboina jouse dalha a. Hilai muna, huitan lou hilai gunchu tah a, panla jinga tao ho jouse chunga jong, nachung cheh uva, Pakai Jesu min in kipa thu iphong uve. Atai hatah in apang kit utin, tujan a dinga, achom thei lampi na na. Adang jong sei jong tamtah um nalai ding hijongle, alam pe het thei ding na, thil poimo. Itahsan u kiphudet na ding le, tu chunga eipuipau i Pathen u, nikho hijat hi. Tun khat nan dong tauving kate. Vantil gilou hon, namelmate ho hi kihon, kithopi uving katin, amaho langa hin pang u le. Mi ijat sunga kasuhmang diu nahet diu vang. Ni ni. Jesu kei le, khut bela ni neu te le. Iman na diu vang ni le, tho dan u le.